ojalá que bien, y van a estar mejor después que escuchen este cuento, o esta fábula más bien. Es muy bonita, se las voy a leer. Dice así: un día el dios Júpiter citó a todos los pájaros a una reunión para elegir como rey al más hermoso de todos. Los pájaros, muy halagados ante esta gran oportunidad, de inmediato fueron a las aguas del gran río para lavarse y acicalarse para estar presentables. El cuervo, dándose cuenta de su fealdad, se le ocurrió un plan que consistía en recoger las plumas que los pájaros dejaban caer al acicalarse para luego pegarlas a su cuerpo. Es así que el cuervo pasó varias horas colocándose las plumas para ser el más bello de los pájaros. Entonces llegó el día esperado y todas las aves acudieron a la cita, entre ellos el cuervo, que destacó al instante por sus plumas multicolores. Júpiter, al verlo, decidió coronar al cuervo por su gran belleza, pero los pájaros se sintieron muy indignados por haber elegido al cuervo. Sin embargo, el cuervo pronto perdió sus plumas, sintiéndose avergonzado, ya que volvía a ser el mismo que era en la realidad. Moraleja: no tenemos que aparentar lo que no somos y no debemos por qué sentirnos inferiores por nuestro físico o nuestras aptitudes, ya que cada persona es única y diferente por sus virtudes y sus defectos. Debemos querernos tal y como somos, ya que solo así nos querrán los demás. Un abrazo virtual para todos.